Aruba Awe, nos a bin te na San Nicolas pa haci un bishita. Dicon? Pasobra mi no sa si bosonan sa, pero tin un Rubiano, Egmond Molina, den Caribe, t'e unico cu te awor aki tin shete Guinness World Record. Y awe nos ta bay conoce un poco mas con su trayectoria a cuminsa y kico ta su vision na final. Egmond, conta nos bo trayectoria. So, nos a caba di tende cu bo a bolbe kibra un otro record. Kico ta e record cu bo a caba di kibra hoy? E record cu mi a caba di kibra ta lantando 1002 kilogram pe riba floor. E ta the heaviest weight lifted on a platform with a hip belt. Caminda cu un handje vol di hende por bisa cu nan yega y lanta 1000 kilo pe riba floor. E ta un bloki cu Apex atras specialmente pa mi haci record aki. E conta un poco, con e idea cu a start, con tur cos a cuminsa? Pa Jason un dia bisa: "Hey, bo mi kier wordo reconoci", pa cuminsa Google, o aki cu ta local cu por, con tur cos a cuminsa? Bo di un edad jong, mi tawata tin un aprecio di record nan, pasobra un bisiña di nos tawata biba na Merca. Anto semper cu bay vakantie, e ta bin cu buki nan, mi tin un buki di aña 1977, cu mi a yega di Guinness World Record. Anto, prome na ya, no ta mucho di lantamento, pero bo ta wak cos nan straño. Ta di Ripley's Believe It or Not, di e buki ni. Anto, semper mi a sigui volg Guinness World Record. Na un edad hopi jong, mi ta deportista, mi a haci tur sorto di deporte, si bo por menciona, mi a haci basketball, mi a haci table tennis, mi a haci Muay Thai, cu mi ta hopi aprecia e coach cu a yuda mi bay den bon caminda. Ronnie Boyer, si bo menciona su nomber. Asina, sigui, sigui mi trayectoria den deporte, awor mi a bin find out cu mi tin un forsa cu hende no por comprende, pasobra mi altura y mi size no ta te grandi, pero mi ta possess un forsa timbia cu ta unexplainable, ban bisa asina. Awor, con a cuminsa? Bin back na pregunta di bo, ta na aña 2022 cu mi querida mama a fayece. Awor, eynan tawata e punto, cu mi a bisa bo sa, mi ta bay aunke cu no tin mas, mi ta bay make it proud pa mustra cu el a lanta mi di un manera bon. Ja, asina mi a cuminsa. Eigenlijk, prome cos cu mi a search ta e one finger lift, cual no ta e prome record di mi. Esey eigenlijk mi tawata train basta tempo pa mi kibr'e, mi tawata kibr'e, awor post riba social media, e tempo Facebook tawata mas hot cu ta awor aki. Kiermen eynan mi tawata post hopi di mi video nan. Caminda cu mi ta kibra e Guinness World Record nan. Lantando e tempo mi casa tawata 120 kilo, e tempo caba mi tawata lanta 130 kilo. Kiermen mi ta papiando cos di 5, 6 aña pasa. Eynan caba mi a cuminsa, awor hopi hende tawata react riba mi post, bisa mi di con mi no ta bay pa Guinness World Record. Awor un dia mi a sinta cu e señora cu tin e restaurant Caminis. Awor el a bisa: "Bo sa, mi ta 100% cu bo, ban make it happen." Awor eynan mi a bay pa prome record cu no ta e one finger lift. E ora mi a bay pa dos record di ay 2022, mi a bay pa e horizontal y vertical lift on a gymnastic bar. Di 2022, of cu nos den 2025, cuanto record bo a logra di tene riba bo nomber? Pa tene riba mi nomber, 6 te cu dia di awe. Record cu mi tin ta 7. Un a wordo kibra na final di aña 2024. With another 25 pounds added, we were just 55 pounds away from the one finger lift world record. See if you got it, Maggie. Yes! Yup. Oh. Yup. Esey nan ta un emocion grandi, pasobra ya, ma pa make un Guinness World Record mes ta algo hopi great mes, por ta hopi hende no ta wak, pasobra nan no ta bay den e proces, e trayectoria di training pa yega na kibra un record, pasobra e no ta algo facil, bo tin hopi ups and down, bo tin cu sacrifica mas hopi mes. Ami tin di e tempo 2022, por ta mi por conta riba un man cuanto bia mi dal dos cerbes of un cerbes. Mi no ta sali, mi no ta bay clubs, mi ta echt focus riba training, esey ta mi therapy. Tin hende, ya, nan ta bisa, nan ta wak bo ta train, nan ta yama bo loco, pasobra nan no tin e focus of nan no sa kico bo goal ta. Atora, e ta un adiccion eigenlijk pa kibra record y ora mi wak cu nan ta purba di yega, mi haya un nice feeling, un nice feeling. Osea, pa wak cu di berdad e peso cu ta hopi pisa. Si, na prome instante cu mi tin un interview na Telearuba e caso aki, mi a menciona cu mi ta bay kibra 12 record. Hopi hende a hari, hopi hende a bisa cu e cos no ta posibel. For di prome record caba nan a bisa cu esey no ta posibel, ta hopi dificil mes, pasobra nos ta un isla hopi chikito, nos ta bay competi contra e pais grandi nan, nan no ta wak e, nan no tin e vision ey. Pero si, mi ta bay pa 12, mi a menciona esey, atora mi ta mantene mi palabra cu Dios na mi e sigui bendiciona mi cu forsa y salud. Pasobra edad tambe ta bay largo, mi halto den caso aki, atora e recovery di mi ta birando un tiki mas largo. Cu mi di ya 47 aña mi tin caba, mi ta bay haci 48 april aki. Cu mi di mi ta purba pa caba cu e resto, of e 5 nan den aña aki of pa otro aña. E record nan aki no a bin facil. E prome record, si mi por splica den corto, esey ta e 90 kilo cu mi a lanta cu gente horizontal y vertical. Esey nos a grab'e como 5 biaha. Den trayectoria ey mi a inflama full mi kak. Ora mi ta lanta peso, mi ta sinti mi kak ta bin abou. Cu mi di tur e record na esun di bus, ranca bus cu un dede. Esey mi a habri tur dos banda di mi dede. Ok? Nan a bin interview mi, nan a pone cu mi no a make, ator esey a trigger mi. Cu mi di dede habri mes, mi a bisti e fingerpiece y mi a pone un record di 26, caminda Guinness World Record mes no por a kere. Pasobra e dia, e prome biaha cu mi haci ele, mi haci ele, mi kesa net un par di 10 seconde riba e tempo di record. Atora mi kesa tabata 35 seconde. Atora di 35 mi bay te na 26 cu dede habri, e tabata mane un cos straño aki nan. Y ora nan a pone mi kesa 33 seconde, puta, mas cerca pa nan sinti nan mi mion. Ah, e un record. Ok? Aunke cu mi por a bringa, pasobra ami a ranca na 26. Bay pe otro, cua otro, mi kesa si mi bira wa patras, paso ta basta mas si, si, bottles. Cual ta 2024, mi a habri 6 bottle di Guinness Stout cu mi dede. Oh. Hende ta wak bisa bo sa, esey ta algo facil, pero si abo coy un bottle, pone bo dede na riba dje, esaki nan ta cuero hopi fini, hopi delicado mes. Kalke touch bo ta sinti el manera ta un kòrtá masha grandi mes. Den e prosedura den den di kuater bòter mi dede a chep kaba ke men di mi mester a hink'el den e kòrtá pa habri dos mas pa mi mi yega seis pa mi kibra e rèkòrt ku tabata tin ku ta kuatro. Ke men di mi no kere lag'é na sinku tampoko. E one finger lift, e one finger lift, ya, mi a train hopi tempu p'e, ke men di esei ta un rèkòrt ku mi por a bisa ku el a bai den one shot. Pero bayendo na e e de laatste record e ta un training di un aña. E ta un training di un aña caminda cu mi a cuminsa cu un auto di 1.2 ton, 1200 kilogram. Atora esey mi tabata eigenlijk forsa mi curpa cune. Forsa mi curpa den e manera No, no pa loko. Mi mes ta fitness and nutrition training ke men di mi sa e koordinashon, esei ta hopi importante tambe si bo bai ku rèkòrt, spesialmente kosnan pisá, bo mester sa e koordinashon i kon pa wanta bo kurpo pasobra leshonnan ta bin hopi fásil ora bo bai ku peso pisá. Den e kaso ku mi tabata train ku un outo di 1200 kilogram. Ator despues di esei mi a haya un un test weight via di UTLT cual ta 680 kilogram. Esei mi a keda train cune y despues mi a acerca Apex y nan a traha e bloki pa mi di di 1100 Kilogram einanan mi a shape na 1002 kilogram pa mi hasi e record despues di un aña. Den e prome attempt e kadenanan a lora den otro, anto ora mi a bai lant'ele mi a snap mi rodia. Mi mester a keda benta riba e platform un basta largo, kokochá pa tres dia, den un siman mi a hasi e record i mi a wanta e peso pa 11 sekonder ariba flur. Ke men di Guinness World Record a puntra mi pa sinku sekonder, eigenlijk ku e ta absurd. Pasobra si bo wak Eddie Hall ke guynan ki ku ta den World's Strongest Man mes ta lanta e pesonan di 1000 kilo of so i yegi hasi e rocket lift pero e ta dis lant'é bah'é ok ke men di ni un sekonder atora pa e ta un Guinness World Record bo mester want'ele mas ku sinku sekonder. Ke men di una bes me lantele, me pone tur ku mi tin den mi pa mi logra pasa e sinku sekonder ei i me logra wantele ariba ku 11 sekonder. E ta un eksperensia i un un gevoel hopi grandi mes pasobra manera mi a splika ta ta un man yen di persona yega i lanta 1000 kilo fe riba flur. Bo ta sinti e ta un gevoel gewoon unexplainable, unexplainable, bo ta sinti e full den bo kurpa, asta den bo ded di pianan bo ta sinti e peso ei. Edward, ultimo pregunta pa bo. Si tin Cualkier persona eyfo cu tambe por ta tin e vision di bo, bueno no di bo pero ke tambe tin un vision algo asina ey, pero por ta cu no ta kere den su mes cu e por kiba un record di Guinness manera di den bo ca. Kico di conseho abo lo duna nan? Ami lo duna nan e conseho cu mi lo duna nan ta sigui bo soño, si bo ta sinti bo tene no No papia bo plannan pasobra no ta tur hende tin e mesun vision cu abo tin. Nos tur ta special riba e mundo aki den nan mesun richting. Ke mende por ta ami ta bon den algo, abo ta bon den otro cos. Pero si nos tur tin un don. Atora ya e proces ta dificil, e no ta facil. E personanan cu kier y tin nan soño, doesn't matter kiko ta, si ta record, si ta un estudio, si ta un sport, bo sa kere den bo bes y sigui bo soño, e proces no ta facil. No bai sconde p'e dolor, e dolor ta caminda cu ta kibra bo. Bo sa cu e dolor ta bin, ke men di prepara bo mes p'e dolor y busca e dolor. E ta zona manera straño, busca e dolor, pero den pelea, den tur sport, bo sa tin bia pain ta pone bo stop, pain ta pone bo give up. Atora una bes bo no give up, e posibilidad di gana ta hopi grandi. Ok guys, e second challenge, anto e hòmber kibr'el den kuantu sekondo? Sinku, dos? Sinku, seis sekondo. Ok, bo tin bo timer, e ta bai ta seis, shete minüt ei. Lubidá. Ta kla? Aruba, bo a konosé un poko di Egmond Molina. Mas ku klaro, bo ta puntra bo mes kon hopi mas e ta bai logra. El a bisa bo, bo a skucha bon, e ke logra sinku mas. P'esei mes nos di Headlines Group, mas ku klaro, ta deseá Egmond Molina tur klase di éksito i nos ta kere den djele i sigui ku e bon trabou i ehèmpel ku bo ta duna pa tur esnan ku ta kere ku por pa bai hasi el'e. Ami ta Leo Geerman i tras di kamera ta Theodore de Jong. Nos ta promé den notisia.